Hello viewers, mayambu Laija Entertainment na amuka hanna taramna okchari. Ngasisu miyamgidamakta yamna exciting oiba amasung interesting oiba film ama khaki explanation puduna lakchari. Ngasi aina explain tawgadoriba film asigi title na Tale of Tales. Film ase Matthew Garron gi direction makhada 2015 da release tawkiba film amani. Explanation ase haudringaida aigi anoba viewers singna channel asibu subscribe tawshanbiu, like amsung share tawbusu kawbiganu, aduga adomgi apamba film explanation tawhaningba leiragadi comment box da su thambiram. Hojik lobirasi film Tale of Tales. Hairiba film ase wari ahum thokna khaidoi amasung yamna angakpa wari ngaktani. Ahanba warida film asida Long Trailis haba lam asigi ningthau amasung maharani udli. Ahanbada utpadadi ningthau amasung maharani ado yamna nungai yaifana leibagum udli. Adubu maharani ado kariguma laina amana maram oiraga angang yaujaba ngamlamdi. Maram aduna maharani ado matam chupada mathawai nungaitana leirami. Ningthau aduna maharani gi mawong ado yengba ngamdabana mahaki konung aduda leiriba akhang ahi khunimak tanaduna angang amato oirabasu yaujanaba yamna kanna hotnarami. Adubu laibak thibadi kana amatana mahaki hidak ado puthopa ngamkhidi. Somda ningthau aduna mahaki maharani ado haraunabagidamagta tongan-tonganba harau kumai amasung isai nongmai kaya ama pangthoklami. Nongma ningthau aduna mahaki konung aduda circus show ama taholami. Circus adugi saruk ama oina joker amana mironbi ama sarami. Madu ubada maharani ado hena mathawai nungaikhide. Aduga mahak kaptuna mafam ado thadoklaga chatki. Ningthau aduna mahaki tung inaduna tanaki. Aduga maharani aduda hairami. Aina nangi anaba ase noma soidana phangani. Asumna wasaktuna hairami. Numit adumaki nungdang aduda masak khangdaba ahal ama konung aduda laklami. Aduga mahakna ningthau amasung maharani aduda hairami. Aina nakhoigi problem ado solve tawba ngamgani. Ningthau aduna hairami nangi mamangda mi kaya amasu laina asibu phahanabagidamagta mafam asida laklamabani. Adubu kana amta mai pakhidi. Maduda sakhangdaba ahal aduna ningthau aduda hanglami. Adomna adomgi loinabigidamakta kari maktadi tawba ngamgani. Maduda ningthau aduna khumlami. Ai mahakidamakta aigi thawai phawba thaba ngamgani. Wafam aduda ahal aduna hairai. Mahusha prakriti gi khal haibase miyoiba aikoina kaihanba yadi. Aduna aikoina khal ase chap manana thamba ama darkar oi. Aina hainingliba arthadi adomna thawai ama pamba taragadi thawai ama lawba tabani. Mahakna ningthau aduda upai khudimak haibirami. Mahakna hairami iningthau adomna samudrada chatlaga sea monster amabu halaga mahaki thamoi ado puduna lakadabani. Hairiba mahaki thamoi ado leisabi amana thongadabani. Aduga maharani aduda pijagadabani. Nahakna asumna tawba taragadi maharani ase soidana miro lagani. Hairiba wafam ase ningthau aduna loina taraga mahak yakirami. Aduga mathangi numitta mahak samudrada chatlaga sea monster amakhapu hatnabagidamakta sem saba loirami. Mahak samudragi manungda changki. Samudragi manungda chawraba sea monster ado tumduna leirami. Tumduna leiriba sea monster aduda ningthau aduna mahaki thangsang ado lokthoklaga thinjalami. Makhoi ani ngaihaktang ina kauna tawrami. Hairiba inaba aduda ningthau adusu yamna sokhi. Adubu kona thangda ningthau aduna sea monster adubu hatpa ngamkhirami. Adubu laibak thibadagi ningthau adusu yamna sathina sokmanbadagi mafam aduda thawai thaki. Adubu maharani aduna sea monster adugi thamoi ado lokthoklaga phi amada yomsillaga konung tamna puduna chatki. Mahakna konungda hek yoropaga thamoi ado leisabi amada piraga thongnabagidamakta yathang tawrami. Leisabi ado konung adugi minai nupi ama oirami. Tawutabu mahakna thamoi ado thonglingaida mana mahauduna maram oraga mangonda karigumba ama phawrami. Mangonda yamna hainadaba wakhalon ama phawrami. Aduga ikang khangaudana ngahaktang leiraga mahak mironki. Somda maharani aduna su thamoi ado mabuk thanna charami. Aduga mahaksu miron khirami. Mathangi numita maharani amasu minai nupi ado chap manaba matamda angang amamam pokhi. Angang ani ado nupa macha oirami amasung phaiboktagi hena masak manarami. Maharani adugi machagi mamingna Alice kawi aduga minai nupigi macha adugi mamingna Jonah kaurami.
ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤ ꯃꯣꯟꯁꯇꯔꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯊꯥꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯑꯗꯣ ꯖꯣꯅꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯨ"꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯖꯣꯅꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯖꯣꯅꯥꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯣꯅꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯣꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯖꯣꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯖꯣꯅꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯅꯥꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖꯣꯅꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯖꯣꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯖꯣꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯑꯗꯣ ꯖꯣꯅꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯄꯨ ꯖꯣꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯂꯤꯁꯄꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯖꯣꯅꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯣꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯖꯣꯅꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯖꯣꯅꯥꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯜ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯖꯣꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯖꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯦꯂꯤꯁ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯤꯁꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦꯂꯤꯁꯄꯨ ꯂꯣꯡꯇ꯭ꯔꯦꯂꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ, ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ, ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯔꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
Noma ningthau aduna Dorana isai saktuna laibagi khonjel ado tarammi. Mahaki khoithumlaba khonjel ado tabada ningthau ado yamna ngaurammi. Khudakta ningthau aduna Dorabu unanabagidamakta mahaki yumda laklammi. Ningthau aduna thong thinduna hairai ai adonbu unaba lakpani thong hangtokpiyu. Madu tabada hanubi ani ado yamna pakhatlami. Makhoi anina khalami karigumba iningthau asina aikhoi ani hanubi ni haina khangla agadi akhoi anibu soidana hatkragani. Khudakta Dora adugi lawsingna ningthau aduda khumlammi. Iningthau aikhoi hapta amagi matungda unasi. Ngasidi ahanba oibana amasung aina nupi oirubana yamna ikaijai. Atopa simda Dorana mahaki khudombi ado nauthohanabagi-damakta tongan-tonganba upai kaya ama tawduna leiba ui. Mahakna phana kana honajarabasu mahaki khudombi ado nauthou yaramde. Somda imadi mahaki khudombi ado yamna kuina chinda chupna thambana maram oraga mahaki khudombi ado yamna nauthoklammi. Hojikti numit 8 ni haukhibana ningthau aduna makhoi anibu unaba laklammi. Ningthau aduna thong thillaga makhoibu kaurai. Dorana yamna haisingna imagi khudombi ado mapanda thindokhalammi. Ningthau aduna khudombi ado ubada mahaki maharani phangle haina khanjarami. Ningthauna mahaka unase haina hairami. Maduda Dorana yamna haisingna khumlai. Ai adonga nungdang athengba amambada natana atei matamda unaba pamde. Ningthau aduna wafam ado yakhirami amasung mahak mafam adudagi chatkhi. Ningthauna mahak hanubini haina khangkhidanaba. Somda imana Doragi hakchangi unsasing ado tingduna lainabagidamakta gam kaya ama napsilaga tingannaba hotnarami. Numitugi nungdangi athengbada ningthauna tharakpa mi ama laktuna Dorabu konungtamna puduna chatkirami. Ningthaugi konungdasu mai amata thalamde pungmam mamlammi. Hairiba nungdang ado ningthauna Doraga loinana lelammi. Nongalaklaba matamda ningthauna mahaka loinaramba nupi ase hanubini haina khanglakhi. Mahak madu ubada asuki matik saurami. Mahakna mahaki minai singda Dorabu thongnawdagi mapanda langthokinaba yathang tawrami. Madudagi mahaki minai singna Dorabu thangatuna thongnawdagi mapanda langthokhi. Adubu laibak phabadagi Doradi usha amada yanduna sikhiramdi. Jangal adumakta jadu haibi nupi amakhaksu Dorana thengnarami. Nupi aduna mahaki jadu mantra sontuna Dorabu yamna masak mataw phajabi laisabi amakhak olankhi. Mathangi numitta umang adumakta ningthau ado sadanba laklammi. Mahakna masak mataw phajarabi Dora ado mafam aduda urami. Mahakpu hek ubaga ningthau aduna mahaki maharani oininghalami. Ningthau aduna khudakta Dorabu mahaki konungda puduna chatkirami. Amasung mayamgi mamangda mahaki maharani oirani haina lauthoklami. Masigi matungda Dorana mahaki manawnupi imaga thengnarami. Imana Doragi phibam adu ubada yamna thajaramde. Mahakna hanglammi nang mataw karamna naha oithoklibanu. Dorana khumlammi aina aige ariba unsasing ado loina kakthakkhare aduga manungda anobu unsasing yawrammi aduna ai naha oithoklibani. Imadi yamna icham chamjabana Dorana hariba wafamsing ado asengbo oiraboi khallui. Mahak yot suba nupa amagi manakta laklaga mahakna mahaki unsa ado kakthanabagi-damakta haijarammi. Imana piriba sana lupa khara ado ubada yochuba nupa aduna mahapu umangda puraga mahaki unsasing ado loina kakthatpikhi. Mahaki I nai taraba phibam aduda mahak konungtamna lakhi adubu mahak I thokmandana lambida lekhide. Somda ningthauga Doraga yamna nungaina leiringaida Dora aduda tawrakhiba mantrasing ado tapna tapna mayai chamlakpa haurakhi. Aduga mahak hanagi phibamda hanjalakpa haurakhi. Ningthauna madu udanabagi-damakta Dora mafam adudagi yamna kanna chenkhi. Anishuba wari asigi loisalakpada Dora ado hanagi phibamda chapchana hanjenkhi amasung mahakna konung ado thadoklaga chenkhirammi. Masigi matungda aikhoina ahumsuba wari ama amu uba fangi. Hairiba wari asisu ningthau amagi wari oirammi. Ningthau adugi maharani ado matam kuirabagi mamangda lakhide. Ningthau adugi yamna masak mataw phajarabi machanupi amasu leirami mamingna Walit kowi. Ningthau aduna mahaki machanupi phawba nungsiramde. Nongma ama ningthau aduna phamlingaida mahaki khudombida masak khangdaba tin ama tongduna mahaki khudombidagi I khara chupkhi. Ningthau aduna tin ado hatpagi mahutta mahaki I pithaktuna yokpa haurakhi. Numit khudingi ningthau aduna tin aduda mahaki I pithaklammi. Tapna tapna matamgi khonglogi matungina tin ado asuki matik chawkhirami.
ꯋꯥꯂꯦꯠꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯂꯦꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯒ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯂꯦꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫" ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯟꯗꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯂꯦꯠꯄꯨ ꯎꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯂꯦꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯔꯤ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯂꯦꯠꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯅ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯅ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ꯫" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯀꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯂꯦꯠꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯜꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫